Tumpah sè aèng. Duh, ghellâ', Nang. Hah? Ghellâ', Nang. Ghellâ' la. Lagi buru marè nèso, ah. Tang dimma, Wan? Hah? Tang dimma? Tang roma, kok. Ghellâ' beli cè' lessem, kok, Nang. Apa kenapa? Jual ajâm kok ghellâ'. Apa? Sè jagir, roh. Sapè, bânnè ajâm mon jagir. Oh. Iyâ, mon ajâm, mon paraban apa nyaman? Bhâjhânten. Bhâjhânten, ya? Apa? Bhâjhânten rè lakè. Sè paraban. Ya, bânnè. Oh, ka paraban ajâm, Bang. Ya, ta' tao engko'. Iyâ kan, Mang, kan? Cè' rèng kabbhi èsebbhut bhâjhânten. Bâh, kok ghellâ' ketemu bân bâ'na, Rut? Pasar. Tarèma, Bang. Dul. Ah, iyâ. Ah. Tarèma ghellâ', Bang. Bilang. Posang satèya, ya. Arapa, Bang? Tao, nya, pikiran ko, to. Kenapa pikiran? Kira cewek, ya, to. Gara-gara cewek, jadi mon sè pikiran lu. Gara-gara cewek, gara-gara cewek, jadi ya, Bang? Jadi rumah boleh, mana dong kodong esto. Waduh. Mas to ka cewek, engkun settong, Dul. Bân kun gara-gara cewek, jâ bân bisa rosak. Cewek rekening sarè. Bân leppa ka bân dhibi' dâ' ro. Paling lung, Bân. Ah, iyâ, dâ' remma polè, jâ' la kodhung èsto kono. Duh, jâ' kodhung èsto. Tapè mon sè binèna ta' bhendher, dâ' remma polè, Ru. Oro' jâ' kapèkkèr. Nè'-binè' rè bânnya', bânnè ghun sèttong. Nonggu, Bân. Mara bângkit, Rul. Dâ' remma ghun sè sabbhân, bân dhâddhi lawa' neng dinna' sabbhân, Rul. Ko' ta' bisa, to. Ko' tang atè rè nga' ancor, nga' rèya satèya. Ta' bisa, ta' bisa dâ' remma. Kopi bhâi bisa pamanis, Rul. Cè' malè engan. Jhâ' nèro kopi sè ta' èghulâi. Kopi ollè bhâi, tapè odin bân ella jhâ' bhâi, Kè. Iyâ, engko' tao jârèya, to, tapè jhâ' la tang kabâdâ'ân nga' rèya ancor. Tadâ' rèng èman ka engko'. Sapè ta' èman ka bâ'ân? Yâ, bâdâ engko' nyanto sè ghi' èman. Mon ghun karo nè'-binè' jârèya kènèng sarèng. Alam rè luas. È Madhurâ bânnya', bânnè ghun karo sè rowa. Dina sabâ' HP ghâllu. Sabâ' HP ghâllu. Iyâ, dâ' remma. Pèkkèr mon ghun nè'-binè'. Masalah judhu, rajhekkè bân patèng, arè sè kobâsa, sè ngator. Jhâ' kobâtèr ghun bâ'ân. Jhâ' terlalu bânnya' pangarep mon ghi' ta' pastè. Belum tentu sè èarep judhu bân pastè. Ta' langkong mon lastarè nèko, pèjjhâ' tombol subscribe ghânèko. Mator sakalangkong.